A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie se Muangz Zou oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac maiv dungx ngaih nyei jauv orqc. Mangc gaax haaix nyungc ga'naaiv dongh wuov mbuo maiv dungx ngaih. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh waac. Mbuo gorngv nzomz, nzomz dauh mbaengc la'kuotv hlang, yaac mbeix mv buatc. Bun cing gorngv ninh mv buatc jiex wuov dauh mienh fai mv haiz jiex wuov dauh mienh, mv duqv jiex wuov dauh mienh zoux haaix nyungc sic longx nyei bun ninh. Maaih deix mbuo gorngv, Hitv deix haaix dauh haaix dauh wuov bun meih lorqc. Ninh gorngv, O, mbuo mv dungx hnamv oc. Nzomz nzomz dauh mbaengc la'kuotv hlang, mv baac mv haih mbeix mv buatc. Bun cing gorngv mv haih hnangv naaic lorqc. Za'gengh zien sic, mv haih hnangv nor. Ninh mv haih bun yie, ninh mv haih tengx yie, ninh mv haih hnangv nor korv-lienh yie wuov nyungc waac. Mbuo se daaih gorngv, nzomz nzomz dauh mbaengc la'kuotv hlang, mv baac se mv haih mbeix buatc. Mbeix yaac mv haih mbeix, hnangv naaic mv duqv gorngv zien jauv ninh mbuo haih daaih tengx meih wuov nyungc waac orqc. Naaiv mbuo gorngv nzomz nzomz dauh naaic se mbuo mienh nzomz duqv norm, mv haih hlang mbu'ziex. Mv baac naaiv nzomz taux mbaengc la'kuotv hlang, bun cing gorngv nzomz jienv bueix jienv ndongc haaix yaauc mv baac mv haih mbeix mv duqv, mbeix mv buatc gorngv dauh mienh haih hnangv naaic zoux nyei nyungc waac oc. Mienh muoz-doic, mangc gaax mbuo mv maaih siou jiex nyei mienh, meih mbuo koi Facebook muangx oc. Mbuo mienh waac se maaih yiem Facebook maaih, maaih deix cuotv YouTube yaac maaih. Hnangv naaic mbuo lorz taux mbuo mienh nyei waac buatc nor, gu'nyuoz se maaih mbuo mienh nyei waac camv nyei liuz, yie mbuo gorngv waac yaac maaih yiem naaic gu'nyuoz nyei orqc. Se gorngv mbuo maaih ziangh hoc seix lorz gaax, fai se gorngv mbuo haiz zieqv mv duqv nzaangc nor, mbuo heuc fu'jueiv tengx mbuo mborqv nzaangc lorz mangc gaax orqc. Nziex haih lorz duqv buatc mv bei mv aqc oc. Ih zanc se ninh mbuo maaih jienv mbuo mienh nyei fangx nyei orqc. Se gorngv mbuo buatc mienh fangx, zieqv duqv mienh fangx, mbuo mienh gox deix wuov baan nor, aqc duqv zoux deix mv baac mbuo mv hiuv haaix nyungc, mbuo buatc haaix nyungc naaic meih la'guaih nuqv, nuqv maah, coqv mv bung mv dongz coqv, coqv dangh se gorngv coqv duqv horpc ninh dorngx ninh daaih manc-manc jiex yietc kang jiex yietc yiemc mingh nor, dangh aengx coqv jienv mingh ninh daaih gunv zoux gunv mingh fatv nyei aqv. Gunv mingh ndo nor meih seix zoux mangc gaax orqc. Hnangv nor nziex aengx benx yietc nyungc dongh wuov haih tengx duqv mbuo cuotv liuz mv maaih siou jiex muangx, mbuo aengx haih muangx yiem mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv lo haaix orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. aac, mbuo gorngv taux mv dungx ngaih. Nyungc baav gong, nyungc baav sic mbuo ngaih mv duqv. Mv dungx ngaih haaix nyungc ga'naaiv? Mbuo yangh jauv maaih ziangh hoc mbuo zuqc yangh beqv nyei, yangh siepv nyei. Zoux gong nyungc baav gong za'gengh oix zuqc njorngh nyei, siepv nyei. Mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc nzunc baav mbuo mv baac mv haih nziaauc jienv mingh nyanc jienv mingh orqc. Mbuo zuqc gaanv jienv zoux, mv dungx zuov, mv dungx ngaih. Liuz Ging-Sou gorngv taux mbuo zuqc maaih hnyouv tengx mienh zoux kuv sic. Mienh qiemx zuqc nyei meih tengx nyei ziangh hoc maiv dungx ngaih. Maiv dungx hnamv gorngv zuov dangh yaac mv benx haaix nyungc. Duqv nyei, zuov dangh yaac mv daic, zuov dangh yaac mv piatv. Mienh qiemx zuqc meih tengx. Mbuo maaih ziex nyungc dongh mbuo haih tengx duqv mienh nyei, mbuo zuqc siepv-siepv nyei tengx mienh. Maaih deix mienh bouh ga'naaiv nyei ziangh hoc, ninh mbuo qiemx zuqc mbuo tengx ninh mbuo, tengx bouh fai tengx gaeng fai, mbuo zuqc tiux jienv mingh tengx dangh ninh mbuo. Maaih deix mbuo mv zeiz tengx bouh ga'naaiv, mv baac mbuo mangc gaax, maaih haaix nyungc torngv jauv mbuo zuqc tiux mingh tengx ninh mbuo waan nqoi fai? Fai maaih deix maaih haaix nyungc dongh ninh mbuo mv mbienc mv maaih buoz zoux, mbuo tengx ninh mbuo koi dangh gaengh fai? Fai tengx ninh mbuo bouh dangh an jienv? Ga'naaiv aav lamh aav lamh ndortv nyei ziangh hoc mbuo zuqc tiux mingh taux tengx ninh mbuo zaangv jienv fai tengx ninh mbuo dangv jienv hlorv jienv. Mbuo mv haih zoux mangc gaax mbuo torngv zuqc jauv fai mbuo zuqc gaanv simv jauv. Ziex nzunc ziex nzunc mbuo la'kuqv. Mbuo hnamv taux mbuo nza'hmien buonc daaih, mbuo ziang naaic la'kuqv mienh nyei nza'hmien buonc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc longc cong-mengh samx mangc gaax, mbuo buatc mienh qiemx zuqc haaix nyungc dongh waac, mbuo haih tengx duqv ninh mbuo nyei fai? Mienh oix mbuo cuotv jauv mingh go nyei ziangh hoc, mv maaih cie nyei ziangh hoc, ninh mbuo qiemx zuqc mbuo dorh jienv ninh mbuo mingh fai? Fai maaih deix ziangh hoc ninh mbuo oix mingh naaiv mingh wuov, ninh mbuo mv mbienc guon gaengh fai? Fai gu'nguaaz dorh mingh yaac mv benx zoux gong, oix bun mbuo tengx ninh mbuo mangc dangh fai? Maaih ziex nyungc dongh waac mbuo haih tengx duqv mienh nyei, mv baac se gorngv mbuo mv samx mangc, mbuo ziouc mv buatc aqv. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo nyei m'zing, mbuo nyei m'normh naaic, mbuo haaix zanc yaac hnangv mbuo mienh gorngv nor, haaix zanc yaac zuqc baeng norm muangx jienv, haaix zanc yaac zuqc bungx m'zing mangc jienv, haaix zanc yaac zuqc corngh jienv, mv dungx bun mbuo nyei hnyouv m'njormh, mv dungx bun mbuo nyei nqorngv-famv mbiev. Mbuo hnangv nor hoc naaiv nzioux mbuo nyei nqorngv-famv laic, nzioux mbuo nyei nqorngv-famv guai nzeu daaih. Mbuo haih samx duqv mienh liuz nor, haaix nyungc manc-manc dangh, haaix nyungc horpc zuqc siepv nyei. Ih hnoi mbuo lengc jeiv gorngv taux mv dungx ngaih se oix zuqc siepv nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor, Ging-Sou yaac za'gengh hietv hnyouv taux tengx mienh nyei mienh. Ging-Sou gorngv, da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv yiem mbuo nyei laangz, maaih ganh fingx janx daaih yiem mbuo nyei laangz, mbuo mv dungx kuei ninh mbuo, mv dungx zaanc ninh mbuo, yaac mv dungx bun ninh mbuo ngorc jienv yiem. Mbuo maaih nyanc beuv hopv zungx, mbuo maaih nyei nyanc zengc njiec nyei ga'naaiv, mbuo yaac mv jangx taux ninh mbuo. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc jangx taux naaiv nyungc mienh. Hnangv deix nor jangx taux, Ging-Sou ninh hnangv deix nor gorngv taux naaiv deix jauv. Ging-Sou ninh gorngv, meih maaih banh zeic tengx mienh nyei ziangh hoc maiv dungx ngaengc zoux longx nyei sic bun qiemx zuqc tengx nyei mienh. Se gorngv meih ih zanc maaih jienv gaux tengx mienh nyei, maiv dungx gorngv mbuox juangc laangz mienh, Mingh aqv, aengx daaih nzunc, njang hnoi yie daaih bun meih. Maaih banh zeic tengx mienh nyei ziangh hoc maiv dungx ngaengc zoux longx nyei sic bun qiemx zuqc tengx nyei mienh. Se gorngv meih ih zanc maaih jienv gaux tengx mienh nyei, maiv dungx gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Mi'aqv, mingh nzuonx biauv ndaangc mi'aqv, njang hnoi aengx daaih, njang hnoi yie daaih maanc bun meih. Mbuo mienh gorngv maaih deix maaih mienh mba'nziu pien hnyouv jieqv nyei mienh haih hnangv naaic zoux nyei. Da'faanh yie maaih nyei ga'naaiv, yie buatc mienh mv maaih nor, yie buatc mienh naaic haaix jangx mv zic benx jiex dauh mienh. Mbuo mangc mienh zaanc nyei, mangc mienh mv jaaix, mangc faix mienh, mangc piex mienh. Mbuo za'naaic douh mbuo ganh duqv longx hnangv, dorh mienh daaih zoux haaix jangx jiuv a'nziaauc nyei ga'naaiv. Mv baac Ging-Sou gorngv, da'faanh mbuo tengx duqv gunv tengx, meih mv dungx ngaih, mv dungx hnamv gorngv zuov dangh. Weic zuqc meih gorngv zuov dangh, hnamv daaih mv benx nyungc. Mv baac ninh mbuo jomc kouv ga'naanh nyei, ninh mbuo za'gengh kouv nyei orqc. Norm hoc ninh mbuo zungv jiex mv mingh aqv. Mv baac mbuo aengx heuc ninh mbuo aengx zuov dangh. Liuz mv yiemc Ging-Sou ninh yaac gorngv taux maiv dungx kuei ganh fingx mienh fai guh hanh fu'jueiv, bun ninh mbuo maiv duqv baengh fim nyei buonc, yaac maiv dungx zorqv auv-guaav nyei domh lui zoux dorngx dauh. Loz-hnoi mienh se gorngv haaix dauh maaih domh lui, dorngx maaih suangx. Hnangv naaic se gorngv mbuo zorqv ninh mbuo nyei lui daaih benx dorngx dauh fai ndapv jienv mbuo wuov, liuz mv bun nzuonx nor, ninh mbuo muonz ziangh muonz nyei diev juangv taux lungh njang. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Bun cing gorngv mbuo tengx mienh nyei jauv naaic mbuo oix zuqc gaanv jienv tengx. Da'baav mienh qiemx zuqc mbuo tengx ninh mbuo, ninh mbuo jouh mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo hoz jienv hmien daaih, mbuo za'gengh nyiemc zien nyei oix zuqc tengx ninh mbuo nyei. Mv zeiz gorngv mienh hoz jienv hmien daaih lorz mbuo, mbuo caux se mv guen mv goux nyei, mbuox ninh nzuonx ndaangc, fai mbuox ninh gorngv mbuo yaac mv maaih, mbuo yaac ga'naanh nyei, mbuo yaac zorqv mv cuotv. Meih gorngv deix waac naaic za'gengh zien zorqv mv cuotv fai? Fai meih nyei hnyouv maiv oix bun meih hnangv naaiv gorngv joux waac? Se gorngv maaih banh zeic tengx duqv nyei, meih gunv tengx. Ging-Sou hnangv deix nor gorngv, Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo bun jomc ga'naanh nyei mienh nyanc, naaiv dorngx mbuo gaav bun Tin-Hungh, liuz mbuo hnamv daaih Tin-Hungh haih qiemx mbuo nyei zaeqv nyei fai? Ziouv gorngv ninh ganh tengx deix mienh caengx sic, ninh ganh tengx deix mienh winh bun mbuo. Hnangv naaic nor meih mbuo mangc gaax, maaih haaix dauh dongh wuov qiemx zuqc meih tengx nyei fai oc? Dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Ziouv Yesu ganh gorngv, Ziouv Yesu gengh mbuox meih mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv Tin-Hungh. muoz-doic aac, mbuo gorngv taux mv dungx ngaih orqc, mv dungx ngaih tengx mienh, mv dungx ngaih borng mienh, mv dungx ngaih dorh mienh tov mbuo, heuc mbuo tengx ninh mbuo wuov, zuqc gaanv jienv tengx. Ziex nzunc mbuo simv, ziex nzunc mbuo mienh daaih lorz mbuo, mbuo yaac gorngv duqv naanh nyei. Loz-hnoi nyei mienh ga'naanh wuov deix ninh gengh ga'naanh orqc. Mbuo mingh gaanv nyaanh naaic, za'gengh jienv sic mbuo cingx daaih mingh lorz, mbuo buatc ninh mbuo jiex duqv jauv, mbuo cingx daaih mingh lorz ninh mbuo. Gorngv zungv gorngv cuotv naaic, mv baac yie gorngv cuotv ninh mbuo corc gorngv, O, yie mbuo yaac mv maaih aeqv. Yie mbuo ganh mv baac dongh hnoi naanh haic, zorqv mv cuotv, mingh lorz haaix dauh haaix dauh maah. Mv baac gengh zien naaic mbuo maaih nyei, dongh ninh mbuo oix longc deix naaic mbuo zorqv duqv cuotv nyei. Mv baac mbuo gamh nziex mv bun mienh, nzauh heix mienh haih jaav mbuo. Fai mbuo dangh mv oix bun mienh qiemx haaix nyungc zaeqv mbuo, mbuo ziouc hnangv nor gorngv. Maaih deix mienh gorngv waac-gaam mv baac zoux nyei sic im nyei yaac maaih. Ging-Sou gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, haaix dauh gorngv ninh maaih sienx fim yaac maiv ei jienv nzuih gorngv nyei zoux nor, fungc maaih lamh longc? Ninh nyei sienx fim haih njoux ninh nyei fai? Se gorngv maaih dauh gorx-youz fai dorc-nziex maiv maaih lui-houx zuqv, hnaangx-donx yaac maiv maaih nyanc, meih mbuo yaac maaih dauh mbuox ninh, Baengh orn nyei mingh aqv. Zuqv siouv nyanc beuv oc. Mv baac ninh qiemx longc nyei ga'naaiv yaac maiv bun, naaiv fungc maaih lamh longc? Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv mbuo benx yietc dauh kuv mienh, mbuo gorngv mbuo benx yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh, hnamv haic Ziouv nyei mienh, mv baac meih mangc gaax meih ganh nyei maengc, meih zoux cuotv nyei sic se dongh haaix nyungc mienh? Ging-Sou gorngv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei nzuih, mbuo nyei waac, mbuo gorngv haaix nyungc yaac duqv lorqc, gorngv mbuo benx nyungc mienh. Mv baac meih zoux nyei sic naaic mv zeiz bun cing gorngv meih benx nyungc mienh. Nzuih gorngv ninh maaih sienx fim mv baac ninh mv maaih hnyouv korv-lienh yaac tengx mienh. Ngaih jienv, heuc mienh nzuonx aqv, baengh orn nyei mingh, zuqv siouv nyanc beuv. Mv baac Ging-Sou gorngv, dongh wuov dauh mienh naaiv ninh maiv maaih lui-houx zuqv, hnaangx-donx yaac maiv maaih nyanc. Meih hiuv nyei gorngv ninh mv maaih, mv baac meih corc mbuox ninh, Baengh orn nyei nzuonx aqv oc. Ninh hnangv daaih haih baengh orn nyei nzuonx? Liuz Ging-Sou gorngv, sienx fim yaac hnangv naaic nor, kungx sienx hnangv yaac maiv ei jienv zoux se dorngx daic mi'aqv. Dorngx daic mi'aqv. Zoux kuv sic meih ngaih jienv zoux, tengx mienh meih ngaih jienv tengx, zoux haaix nyungc yaac baac meih sueih binh sueih nyatv nyei zoux, naaiv bun cing gorngv meih benx dongh meih zoux nyungc mienh, mv zeiz benx dongh meih gorngv wuov nyungc mienh. Maaih ziex nzunc mienh qiemx zuqc mbuo tengx, mv baac mbuo mv mangc, fai mbuo mangc mv baac hnangv mv buatc nor, baan duqv mienh kouv deix aengx kouv deix. Mbuo nyei hnyouv se maaih ciouv nyei wuov nyungc hnyouv wuov. Liuz maaih deix mienh gorngv, Yie hnamv haic Tin-Hungh, yie hnamv haic Ziouv. Ging-Sou gorngv, se gorngv meih gorngv meih hnamv haic Ziouv, mv baac meih liemh mv haih hnamv dongh meih mangc duqv buatc nyei muoz-doic, meih hnangv deix nor gorngv meih hnamv Tin-Hungh? Naaic meih gorngv-baeqc hnangv. Maaih deix mienh hnoi-hnoi gorngv jienv ceng jienv mbuo ganh gorngv, Yie se hnamv haic Ziouv. Mv baac ninh zoux nyei sic mv maaih haaix norm dorngx gorngv yie hnamv haic mienh. Ging-Sou gorngv, se gorngv meih haih hnamv Tin-Hungh naaic, meih zuqc hnamv mangc duqv buatc nyei mienh ndaangc. Se gorngv mangc duqv buatc nyei gorx-youz meih zungv haih hnamv nor, meih hnangv deix haih hnamv dongh wuov mangc mv buatc nyei Tin-Hungh? Bun cing gorngv mbuo dauh Ziouv nyei hnyouv, maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv oix tengx mienh, maaih hnyouv oix bun mienh duqv zipv longx nyei sic. Mbuo jangx duqv dongh mba'hnoi jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux wuov dauh butv-zoih ong fai? Dongh wuov ninh nyei dorn-faix dingx laaih liuz mingh lauh haic nqa'haav nzuonx. Wuov dauh ong ninh buatc ninh nyei dorn, Ging-Sou gorngv ninh korv-lienh haic, ninh ziouc tiux jienv mingh. Mv zeiz gorngv ninh korv-lienh ziouc zueiz jienv wuov bun ninh dorn tiux daaih lorz ninh, gueic njiec ninh nyei zaux mingh liuz ziouc baaix ninh, tov ninh, mv zeiz. Ninh ganh tiux jienv mingh. Dongh wuov dauh diex, dongh wuov dauh ong se benx mbuo nyei lungh zaangc Diex. Ninh za'gengh maaih hnyouv korv-lienh mienh. Hnangv naaic mbuo yiem norm-norm dorngx maaih naaiv nyungc mienh, dongh wuov qiemx zuqc mbuo tengx nyei mienh. Ninh meih ganh mangc gaax, meih tengx duqv mbu'ziex nyungc ninh mbuo? Mbuo nqemh jienv ninh mbuo fai? Mbuo mienh nyei eix leiz se mbuo jienh mangc faix mienh. Ging-Sou yaac gorngv nyei oc, mbuo mienh se haaix jangx mbuo ginv jienv mienh caux. Se gorngv haaix dauh butv-zoih kuh yiem kuh nyanc, zorng-zuqv nzueic nyei, siang nyei, ndaang nyei nor, mbuo a'hneiv nyei. Mv baac se gorngv haaix dauh mbuo buatc mienh jomc nyei, kouv ga'naanh, lui-houx huv nyei, tuqv tuqv wuov, loz loz wuov, mbuo buatc naaiv nyungc mienh nor, mbuo mv oix bun ninh daaih caux mbuo, yaac mv oix bun caux fatv. Haaix zanc ninh taux fatv nor, mbuo heuc ninh mingh go deix. Meih yiem huaav, meih yiem ga'nyiec, meih mv dungx taux fatv, meih mv dungx daaih. Fai mbuo heuc ninh daaih, heuc daaih zueiz jienv naaiv ga'ndiev ndau. Mienh muoz-doic aac, mbuo mienh mouz laanh mienh zungv maaih jaax. Mbuo nyei jaax-zinh se jaaix haic nyei. Jaaix taux ndongc haaix? Jaaix taux Yesu ganh dorh ninh nyei maengc daaih tiuv nzuonx daaih wuov. Jaaix taux ndongc naaic, bun cing gorngv mbuo mienh maengc mv haih mborqv benx nyaanh, mv haih mborqv benx jaax-zinh. Mv gunv maaih deix mienh zoux dorngc sic zorqv zuqc mienh nyei maengc, ninh mbuo funx mienh maengc jaaix. Mv baac naaic mbuo mienh zoux se funx duqv cuotv nyei. Za'gengh zien nor, ei Tin-Hungh bun mbuo wuov nor, mv maaih haaix dauh haih mborqv duqv mbuo mienh nyei jaax-zinh cuotv daaih. Weic zuqc jaaix jiex ndaangc mingh funx mv cuotv, mv haih funx benx nyaanh nzengc daaih. Meih ganh hnamv mangc gaax, meih duqv tengx haaix dauh nyei fai? Jiex daaih haaix dauh daaih lorz liuz meih mv baac meih mv laengz? Jiex daaih haaix dauh daaih jouh jiex meih mv baac meih gorngv mbuox ninh gorngv, mv haih tengx, mv haih tengx, tengx mv duqv. Ziouv nzauh taux mv nyungc mienh. Liuz norm-norm dorngx ninh maaih naaiv nyungc mienh bun mbuo hoqc zoux kuv sic. Ninh maaih mv nyungc nyei jauv bun mbuo haaix jangx hoqc kauv mbuo nyei sienx fim. Meih ngaih mi'aqv fai? Fai meih gaanv jienv zoux mi'aqv? Fai meih haiz mv zeiz meih nyei sic sueih binc sueih nyatv nyei fai? Fai meih haiz naaic daaih mv zeiz mbuo nyei mienh, mv zuqc coiv ninh, mv zuqc ciepv, mv zuqc mangc, weic zuqc mv zeiz mbuo nyei mienh? Fai maaih deix zoux se baac baac zoux, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei mienh nor, mbuo zoux duqv longx nyei, zoux daaih saeng-liangx bun waac jomc kouv ga'naanh wuov deix mienh wuov, dongh daaih tov meih, daaih jouh meih, daaih bangc meih wuov. Meih nyei hnyouv hnangv haaix nor hnamv? Liuz meih hnangv deix nor zoux cuotv daaih bun mienh zieqv duqv gorngv meih za'gengh maaih hnyouv oix tengx ninh mbuo, meih mv ngaih. Liuz lengc jeiv nyei maaih deix mbuo mienh zoux hungh jaa nyei gong, maaih deix zoux fin-saeng njaaux fu'jueiv, maaih deix tengx fiev sou fiev nzaangc, maaih deix tengx fiev mbuox lo haaix. Dongh baeqc fingx qiemx zuqc meih tengx nyei ziangh hoc, mingh taux wuov mbuo aengx oix longc deix nyaanh hmuangx fai? Dauh baav se ninh maaih hatc maaz, ninh maaih lingc, ninh maaih leiz hlo nyei, nanv jienv leiz hlo nyei zoux bieiv zeiv. Mv baac haaix dauh daaih tov yie fiev norm mbuox, ninh oix zuqc bun nyaanh yie, nzuiz nyaanh yie ndaangc. Fai maaih deix qiemx zuqc mbuo tengx ninh mbuo zoux daaih haaix nyungc sou fai lorz daaih haaix nyungc ga'naaiv, mbuo oix zuqc longc nyaanh ndaangc, mv maaih nyaanh mbuo mv tengx. Se gorngv mbuo benx nyungc mienh, dieh hnoi mbuo nyei lingc ndortv njiec, naaiv laaix mbuo zoux nyei sic mv dungx ngaih tengx mienh. Lengc jeiv nyei ga'naanh nyei mienh, lengc jeiv nyei guh hanh fu'jueiv auv-guaav zinh ndaangc gorngv jiex nyei, caux jienv maiv lamh kaux dorngx nyei mienh, caux ganh fingx Janx dongh daaih caux mbuo mienh juangc laangz nyei Janx, mbuo mangc faix ninh mbuo fai? Gorngv doqc ninh mbuo nyei fai? Fai mbuo maaih hnyouv nzie jienv tengx jienv ninh mbuo? Mienh muoz-doic aac, korv-fiqv haic ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Samx mangc gaax haaix dauh qiemx zuqc mbuo tengx, tengx qaqv, tengx za'eix, tengx cong-mengh, tengx orn hnyouv, tengx mbienx doic, tengx gorngv waac, tengx ndaam-dauh haaix nyungc ga'naaiv, dongh waac mbuo tengx duqv nyei. Ging-Sou gorngv, da'faanh mbuo maaih banh zeic tengx duqv, mv dungx ngaih, mv dungx heuc ninh nzuonx aqv, njang hnoi aengx daaih nzunc. Zuqc siepv nyei tengx, siepv nyei benx mienh caangh laangh nyei mienh, bun mienh maaih lamh kaux dorngx yiem mbuo nyungc wuov. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex ih hnoi mbuo ganh aengx daaih naaiv buangh doic oc. O mbuo mienh muoz, Ziouv, Ziouv ndongc naaiv korv-lienh mbuo, zorc mbuo nyei hingh ndaapv jienv yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv siouv kouv ndongc haaix nyei kouv zuqc diev, Ziouv nyei nziaamv zuqc liouc cuotv daaih weic yie mbuo. Cuotv liuz Yesu, gengh maiv maaih haaix dauh tengx mbuo, haih tengx mbuo biaux nduqc zuiz ninh cingx jienv youh. Se gorngv mbuo maiv zipv Njoux Ziouv ih hnoi, gengh maiv maaih haaix dauh haih tengx nzaaux nduqc zuiz. Maiv gunv mbuo zoux dorngc Ziouv yiem mbuo nyei maengc, Ziouv oix mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv maiv dungx mingh pien. Mbuo zoux dorngc ndongc haaix, Njoux Ziouv se corc korv-lienh mbuo. Ziouv haih tengx mbuo mbenc sung mbuo nyei zuiz. Tov mbuo haiz liuz, tov oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx guangc ziangh hoc. Yesu liemh zeih nzuonx taux nza'hmien. Mbuo zuqc sienx dingc cingx duqv lingc faaux tin-dorngh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.